Caanṭha petu Pathian min thangṭhat ko seh. Kan zapi tein hodah bochan dingmi si timi kan rak thla Pathian thangṭhat ṭi hna lai. Rili hna ramri a khami thlichia le tilet uktu van ruah le tin hna vialte cung i nawl ngeitu cu khua ṭhala ruah a surter fur caan ah khua a khenter a dawtmi fa hna kan caah a ṭha in khua khang tawn. Rili hna ramri a khami thlichia le tilet uktu van ruah le tin hna vialte cung i nawl ngeitu cu khua ṭhala ruah a surter fur caan ah khua a khenter a dawtmi fa hna kan caah a ṭha in khua khang tawn. Harnak tam ah lungdong in kan thazaang der lio caan ah ruahchannak thar a kan pe zumhnak nungmi kanmah ah Jesuh cu kan tukhal ṭha bik ah kan vengtu harnak caan kip ah a kan bawmtu a si. Zan kan ih lio caan zongah a ku orhlei nih a kan ve muinak chungin a kan chuah ceunak ah a kan hruai chun le zan ramri a khamtu an cung i nawlngeitu cu amah bochantu si ka tu kan nun lam hruaitu ah harnak tam ah lungdong in kan thazaang der lio caan ah ruahchannak thar a kan pe zumhnak nungmi kanmah ah Jesuh cu kan tukhal ṭha bik ah kan vengtu harnak caan kip ah a kan bawmtu a si. Bawipa cu a ngu bal lo, a mi Israel a huhphengtu ralkap bu hna haotu cu a kan bawmtu a si. Chun ni cheu kan ṭih ti lo, zan thlapa zong kan ṭih lo. Kan luhlei le kan chuahlei amah nih a kan zohkhenh. Harnak tam ah lungdong in kan thazaang der lio caan ah ruahchannak thar a kan pe zumhnak nungmi kanmah ah Jesuh cu kan tukhal ṭha bik ah kan vengtu harnak caan kip ah a kan bawmtu a si. Harnak tangah lungdong in kan thazaang der lio caan ah ruahchannak thar a kan pe zumhnak nungmi kanmah ah Jesuh cu kan tukhal ṭha bik ah kan vengtu harnak caan kip ah a kan. bawmtu a si. Harnak caan kip ah a kan bawmtu a si. Harnak caan kip ah a kan bawmtu a si. Pathian nih thluachuahnak pek piak seh.